Pamirsa, angka kesembuhan pasien terkonfirmasi COVID-19 ring Kabupaten Buleleng nincap kantos 91%. Menados Satuan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng kantun ngerawat 28 pasien. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng nguningayang akehnyane pasien sembuh ring Kabupaten Buleleng tanggal 26 Agustus antuk 15 diri, luire pitung diri saking Kecamatan Buleleng, kalih diri saking Kecamatan Sawan, Kecamatan Kubutambahan kalih diri, turut soang-soang adiri saking Kecamatan Banjar, Sukasada, Tejakula miwah Gerokgak. Humas Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng Ketut Suecen nlatarang, wilangan kumulatif kasus terkonfirmasi COVID-19 akehnyane 325 diri, miwah pasien kenak antuk 297 diri. Sane mangkin pasien sembuh ring Kabupaten Buleleng kantos 91%. Sueca ngawewehin ring galah ungkuran puniki, kasus terkonfirmasi COVID-19 mesai sareng akehnyane pasien sembuh. Rauh mangkin kapolihang gatra, wilangan pasien sembuh pinih akeh. 28 pasien sembuh sane kantun karawat luire ring RSUD nem diri, ring Rumah Sakit Giri Mas kalih diri miwah 20 diri kantun nglaksanayang isolasi mandiri. Tios punika ring tanggal 6 Agustus wenten nem kasus terkonfirmasi COVID-19 baru, kalih diri saking Kecamatan Buleleng miwah soang-soang adiri saking Kecamatan Gerokgak, Sawan, Banjar miwah Kubutambahan. Komang Yuda, Bali TV.